Didn't know you were there. Here as promised, the Jigsaw Joke that Barzo did. Excuse my poor language of Welsh. I only been learning 2 years. But here goes anyway. This is the Jigsaw Joke. Big chain dal I mewn i'r swyddfa hirgrwn. Llywyn George yno gyda eil ffordd braw. Yn edrych I lawr ei bapurau ei fod yn edrych I nes ei fod wedi bod yn ymwneud yn post jigsaw meddai. George ydych yn chwilio mewn hwyliadau heddiw. Meddai efrynod gwych meddai. A'i bod yn wneud hyn post jigsaw. Cymryd ffin 6 mis yn wneud hynny. A dweud hyd 5 mlynedd ar y bocs. Sorry, so bad. I hope you enjoy it, everybody. Mrs. B, signing off. Ta-da!